Sebuah kapal pesiar yang mengangkut sekitar 1.600 wisatawan asal Israel dialihkan ke Siprus setelah ditolak bersandar di Pulau Shros, Yunani, akibat aksi protes yang menentang kebijakan Israel dalam perang di Gaza. Insiden ini terjadi saat kapal pesiar Crown Iris, yang dioperasikan oleh perusahaan pelayaran Israel Mano Maritim, tiba di pulau yang termasuk gugusan Cyclades, pada awal pekan ini. Lebih dari 300 demonstran menyambut kedatangan kapal tersebut dengan aksi protes di dermaga. Mereka menolak kehadiran penumpang dari Israel karena mengecam tindakan negara tersebut dalam perang di Gaza dan perlakuannya terhadap warga Palestina. Sebuah spanduk besar bertuliskan, "Hentikan genosida," dikibarkan di antara kerumunan massa, berdampingan dengan bendera Palestina. Aksi penolakan ini membuat otoritas setempat tidak mengizinkan penumpang turun dari kapal demi alasan keamanan. Sebagian penumpang kapal dikabarkan menanggapi aksi tersebut dengan mengibarkan bendera Israel dan meneriakkan slogan-slogan bernada patriotik, menurut kesaksian warga setempat.